Idol Joan na pormalen nga na ipila iti reklamo ti piskalya gabot ti labsing iti panaglako iti droga kontra kini Jesse Tadike nagtuon ti patapulog at 5 manipot ti Barangay 1 iti syudad iti Lawag ti panaglabsing ti RF 9165 iti nipilan ti reklamo iti piskalya kalpasaran iti panakaala dagiti dupay nga ebidensya iti naiwayat at nga drug bypass operation na kundaken kwa na nga umabot iti 0.05 grams iti may pangarup nga Cebu Idol Joan. Sigon, giri opisyalis iti barangay, dala iti mga dakas tatang illegal na aktibidad iti suspect kim nagyaman da, agabot baleging in operasyon iti Lawag City PNP, nga nagresulta ti panakaalaking kwa na iti dua, nga paket iti may pangarup nga droga Idol Joan. Kuna, giri opisyalis iti barangay 1, pasyenda, nga itinagda nga panahon doon pa dito hindi matiliw babayan ti fire operation iti abiyang ti Philippine National Police iti nagbatnag Idol Joan aun pa iti nalintata nga report manipod iti PNP ti barbareng peaceful iti alas iti 24 oras maragsakan iti PNP kaput sakbay mga sinig iti formal nga panagkakampanya dagiti lokal kandidato into no Biyernes ket inilot met iti panababati crime rate iti bukod tayo nga probinsya ngayon saan nga pakampante ti INPPO kaput tuloy-tuloy iti hindi pa nagbunitor sabi na pa na checkpoint, tato maniklikan iti panagaramid iti krimen, iti manangguntaway, iti kastoy nga election na peryoda. Mangnamnama iti kapulisan o abay ng operasyon iti amin na kandidato, agbalinatal na ken nadolos iti maang election, iti bukod tayo probinsya kasasolta, iti panakon-piska, iti nasurok na sangaribo nga paltog, nga iti unlicensed license kada duwa pa ay nga nai-depositon iti kwerpo ti pulisya iti dumang ili iti probinsya ti Ilocos Norte. Kumpiyansa ti provincial director ababayan iti panag-pirmat manifesto dito sa amin na kandidato ket awan ti mapasama ka ngariribok iti rete umay panangrugit local campaigning aging gana nga malpasto iti election. Damag pa lang manipot ti INPPO Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. Natuloy metlayang ba dati fanran itatangal daw? When itatay lang kita panran Idol Joan dati merkat na naises nasapa iti kada actually kit na po Hanson Chua dati nakita katay nga nasapa nga napan iti mismo ang sangwanan ti Centennial Arena nga start dati panran ti di kan man iti dati grand opening na indoluan ni Vice Governor Sila Araneta Marcos, hasta meten ni Apo Konsal Brian Alcid, kayo doon pa yung membro, kaming iti Marcos, iti anang padaig ka ito merkato ni Nanay Ses, na tiyambak dati may sabang banglo, nga natulad dati angot na Idol Joan dati buhaya, nakalaklaka, so nga subyak damdama, sayang. Wala nakita-kita tayo. Ado digiti naka-deploy nga pulis, nakita kita tagpakastoya kiso nga natuloy nga tamat laeng konak. Natuloy Idol Joan tay di pa kalman talaga binantay ni PNP datoy ayan datoy start iti panran mismo tay gate dati parking space isang waran iti Centennial Arena iti pag nagrubuatan da Idol Joan dahil yung kami iti PNP at dapat iti siyempre dahil iti local candidates ay kandalit seguridad dahil iti magpag-participar iti natin mga fun run pangwatwat iti nalamisan ng orat tayo Idol Joan. Pag rugyanan da dito sa ngono ko ti Centennial kan pag endan da Idol Dennis?
Di samad lang no Idol Joan di pag-enda na agpulpuligos da lang kanay iti ruta ta so nga nagrintas kaya sa activities sabi ka sa iti physical activity iti pagpagi iti makipagpaset sa online nga iti puro pangpangan iti kalman puro pangpangan iti nakita iti venue itatakit masapul mo tuwat iti fats kin iti dumapay nga iti pinay po na iti pagpagi tayo nang runa no kasto yung nalamis iti panyam po na Idol Joan. Okay. So iti agdama, iti abyang iti PNP ket nakalarto da anya mga oras aging gana nga maudug iti kampanya ken kasamitan malpasto iti eleksyon aging gana nga may proklamarto iti mga bakakan dirato. Iti kalman Idol Joan adati panakuram dati linya kuryente iti sangwaran Centennial Arena nag-spark. So nga nagpukobasit dati kuryenteng ni sublimit laeng iti panang tarimaan iti lineman manipod ti Ilocos Norte Electric Cooperative actually kita aslang kandela dati apoy na nga nagkilayab siguro nag-overload gawat kinado dagitay nag-usar ti kuryente iti venue iti sangwanan tinya arena nga ayan ti merkato ni Nanay Ses Idol Joan. So tamang pa lang manipod mismo iti kwarpo ti pulisya Idol Dennis Gabriel Alitio Tatak Aramen.